поздравляют любимую жену, мамочку, бабушку и прабабушку, руководителя филиалов образцового коллектива России, студии «Тулуйхан», заслуженного работника культуры Республики Саха-Якутия, кавалера ордена Макаренко, почетного гражданина Амгинского улуса, отличника образования и культуры Республики Саха-Якутия, учителя учителей Республики Светлану Александровну Неустроеву с 75-летним юбилеем. Желаем абсолютного здоровья, успешных творческих проектов. Твоя лучезарная улыбка греет наши сердца. Твоя любовь дает нам энергию жизни. Спасибо, что ты есть у нас. Агаларыгар эхелеригер Спартак Дмитриевич Ивановка бу орто туру барандой дуга төрөнүскен 6-15 сахын томточу толбут керебелие кердиске менен истин ийилек эхирек агардерлерин уруйдак алгыстарын тирердерлер. Өбүгелер бит үгүс үйелер тухары агалбыт үтөөлерин үксетен, үйен тухары болчут, сонорчут бастыңа болан, мелжетин колобурга сылжаган. Оголоргор сеннергер дурда хакка, күйс көмө, эреллек эркен, тапталлак ага эхэ болагын. Толкуйдабыккын тобула, санабыккын саргылы сырыт.
үгірігі ласпатын, жаң-жағы жалты қамтын, үте ұраң толан санавытын сетен істінген айқалы бүт. Онна кергенен оғыларын, сенлерін тапталыргар бегенен, өссі да ұғымнық, жаллағдық, сүйеуін үрдігер сылжан, үлелі ақымса, үгіз жаңын үйірді сұрыптен үтені түстіңлер. Әғірдені күтті, қаңалы солуғын ұлыған аныттан кергені Зоя Владимировна оғылары сенлері аймақтыра. Алып тағар тайған Эгран Аллала артып барта гыстым Аламай тупнан аттыгын Алгамын алып бунаттым Арга тагарма таголо Аттар хаймостанда го Артыгар сырала күн сенін көттірбіт күн күбе иелерін әйіға сәбелерін Вера Агитовна Слепцованы алтуын саған толары бәле күнінен іс сүректен иен тұран ететік істенлік әғаддәлейлер таптал мақтал тұлларын анығылар. Ән үліскен үләғінен үәлдетімсақ маңы майғығынан үтеуе санағынан жөн сәргәтік табылын аймақ ұру мақталын ұлағын. Ағабытын Василий Лихи күтті үлені қамна үлімнен, үйт тұранны қолыр бұтылық құты күз жоңы қолы бұр болыр. Күнді иебет, әбебет,
бейгі тұспыдығырақ сабат көмнен ұғарабат бұлғымтың ен мақтал маңытын байыба бастыңын әтебет. Күнді кейбет. Аймақ жоның ұтық табылын ұлан білер жоның бігіребілен істен, ұтчатың сылас тапталын, сиенлерің меннігес мечәрін иңерен, санаң сандардың үйен ұғатын. Ұлсыбы кініп сара, топуқын топ сара сұрыттен, алға тақпыт болуын ден. Әғірді әрекен тетелер, кіргіттара, күтуеттері, сиенлері. Стиги биге болганы